Mejuah-juah man bandu kerina Mamre, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas bahan PA Mamre tanggal 17 seh 23 April 2022, alu tema ngatakenca pentar makeken si lit arah Kejadin 41 ayat 46c seh 57. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungen PA Mamre enda, mari dage sipindo lebe gegeh i bas Tuhan Dibata nari, sipebulat pusuh perukurenta ras kita ertoto. Tetap terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kuasa KesahNdu si Badia si ngajari kerina kami anak-anakNdu, terkhusus man Mamre i bas paksa wari si sendah enda, i bas PA Mamre GBKP tanggal 17 seh 23 April 2022. Alu kuasa kepentaren si rehna i bas Kam nari, ngarak-ngarak kegeluhen Mamre, reh pentarna i bas makeken si lit i bas kegeluhenna. Bujur Bapa, tetap pimpin kami bas wari si sendah enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungen PA Mamre, Kejadin 41 ayat 46c seh 57. Mari ras-ras kita memperdiateken kata Dibata enda. Sanga e enggo 30 tahun umur Yusup. Itadingkenna istana raja, lawes ia ndalani taneh Mesir kerina. I bas 7 tahun si riba-iba e, melala tuhu ulih taneh. E maka, ipepulung Yusup me kerina pangan e. Itamakenna ku lumbung i bas tep-tep kuta. I tep-tep kuta, ipepulungna buah juma sekelewetna, seh kal buena juma ipepulungna seh maka enggo seri buena ras kersik i tepi lawit, perban e lanai isukati pe. Ope seh paksa kelihen e, enggo tubuh dua anak Yusup arah perjabunna ras Asnat. Nina Yusup, "Erkiteken perbahanen Dibata, enggo lupa aku kiniseranku ras keluarga bapangku." E maka ibahanna gelar anakna e Manasye. Tole nina, "Enggo ibereken Dibata man bangku tuah i taneh kiniseranku." E maka ibahanna gelar anakna si peduaken Eperaim. Paksa mehumur si 7 tahun e enggo lepas, e maka mulai me paksa kelihen 7 tahun. Bali ras si ikataken Yusup, tep-tep negeri si deban enggo kelihen kerina. I Mesir ngenca lang. Kenca kalak Mesir mulai kelihen, ipindona nakan man raja, isuruhna ndahi Yusup ras ngelakoken bagi si ikataken Yusup man kalak enda. Sanga kelihen engkenai kerina negeri. Italangi Yusup me kerina lumbung ingan nimpan pangan, idayakenna man kalak Mesir. Erkiteken kelihen e tuhu-tuhu mesangat. Jelma rehen ku Mesir i belang doni nari nukur nakan man Yusup, erkiteken kelihen engkenai kerina ingan alu mesangat. Si bage me kerna bahan renungen enda. Mamre si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Arah bahan renungen PA Mamre sekali enda, nuriken kerna Yusup. Tentuna ngerana kerna tokoh i bas Pustaka Si Badia enda kerna Yusup labo asing man banta. Lit kepe biak-biak si Yusup si patut mungkin icontoh kita secara khusus Mamre. Biak si Yusup, ia la mbalas kejahaten alu kejahaten. Tapi tek ia bahwa kai pe si mehuli si nilakokenna, kerinana pasti ipasu-pasu Tuhan. Bage ka pe Yusup tetap lalap erkiniteken man Tuhan Dibata. Tetap lalap ngarapken penampat i bas Dibata nari si natang-natang kegeluhenna. I bas Kejadin 50 ayat 19 seh 21. Yusup makeken hikmat Tuhan, kepentaren Dibata si ngajari ia, seh maka jadi ia pentar makeken kai si lit i bas dirina. Terutama pemeteh i bas Dibata nari banci ia kepe ngertiken erti nipi raja Mesir, kerna 7 tahun paksa mehumur ras 7 tahun paksa kelihen, seh maka arah kepentaren si Yusup enda ia jadi wakil raja i Mesir guna ngaturken si kerinana. Bage ka pe lit biak si Yusup. Ia la mementingkan dirina sendiri, tapi tuhu-tuhu i je lit kesempaten man si Yusup guna nampati senina-seninana ras keluargana kerinana tupung paksa kelihen sedekah 7 tahun dekahna. Enda hal si luar biasa. Yusuf jadi usihen si mehuli kerna nampati senina-seninana. Bage ka pe, Yusuf ibereken Tuhan kesempaten erjabu umur 30 tahun. Sapnat Panea ndeharana, janah lit dua anakna, e mekap si Manasye ras Epraim. E maka man bandu Mamre si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Arah enggo sehna kata Dibata enda. Arah tema ngatakensa pentar makeken si lit. Pintar ras pentar berbeda tentuna. Pintar, dia pintar memang karena akademik, ilmu pengetahuan. Tapi pentar i jenda lebih arah ilmu pengetahuan nari. Pentar ertina makeken hikmat Tuhan Dibata. Tahu membedakan apa yang baik dan apa yang tidak baik. Bijaksana, makeken hikmat Tuhan. E maka uga Mamre tetap min pentar makeken si lit, terutama i bas diri Mamre. Pastina talenta, potensi si lit i bas diri Mamre, kerinana enda adi igali terus, bage ka pe ikembangken alu mehuli, pasti reh ulina. Janah berbeda-beda i bas kerina talenta, potensi si lit i bas diri Mamre. Tapi sue bage moto Mamre ya, Mamre erdiate, Mamre erpemere. Kerinana enda ipakeken bagi si ngena ate Tuhan, terutama i tengah-tengah jabu. Uga Mamre tetap min kreatif, inovatif, i bas makeken tinepa Dibata, guna kiniulin nggeluh ras peningkatan ekonomi jabu. Si pasti memang harus lit keseimbangen guna ngaturken kebutuhan secara jasmani ras kebutuhan secara rohani. Janah marilah, segelah Mamre tetap erpengarapen man kuasa kekelengen Tuhan Dibata si masu-masu. I bas kerina pendahin, usaha Mamre labo erkiteken gegeh ras kengasupen i bas diri Mamre ntah pe kepentaren i bas diri Mamre. Tapi kerinana enda bekas pemasu-masun Tuhan Dibata, gelah tuhu-tuhu malem ate Mamre i bas ndahiken dahin-dahin si mehuli e bagi si ngena ate Tuhan, janah labo lit kiniganjangan ukur begitu ya. Ketika Mamre sukses, Mamre berhasil dalam hal apapun yang dikerjakan, tidak ada kesombongan diri begitu ya, tapi tetap rendah hati, menyatakan bahwa semuanya, apapun yang saat sekarang ini, berkat-berkat Tuhan yang Mamre terima di tengah-tengah keluarga, semuanya itu adalah pasu-pasu yang datangnya daripada Tuhan. Berikutna e mekap, marilah segelah Mamre tetaplah pelihara kesadaran i bas diri Mamre guna nggit nampati, terutama i bas jabu. Enggo ibegi kita ras-ras kerna si Yusuf, la ia mementingken dirina sendiri, aminna ia senina-senina si Yusuf enggo ndayaken Yusuf ku taneh Mesir. Tapi Yusuf tetap erkiniteken man Tuhan Dibata. "Leben aku ku taneh Mesir enda," nina. Gelah kai? Gelah memelihara kegeluhenndu. Labo si Yusuf enda membalas kejahaten alu kejahaten. Tapi tuhu-tuhu, kai pe si enggo pernah si nilakoken senina-senina si Yusuf, si kerinana ikataken Yusuf bahwa Tuhan Dibatalah si enggo ngaturkensa si mehulina. Malem kal ate senina-seninana pe megiken ranan si Yusuf enda. Bage ka pe Mamre, arah pengerana Mamre pe. Marilah, pengerana si banci pepalem pusuh kalak si deban, terutama i tengah-tengah jabu. Bage ka pe selanjutna, ola min lit biak si mekisat i bas diri Mamre. Marilah, turah kinijingkaten i bas erdahin. Ingetlah, Dibata Bapanta pe seh asa genduari enda terus nge Ia erdahin, gelah kita banci terkelin. E maka enggo sehna kata Dibata enda, pentar makeken si lit, uga Mamre mengefektifkan lahan sempit e, tuhu banci jadi pasu-pasu guna peningkatan ekonomi jabu tentuna. O bage dage, gelah alu bage, i bas Mamre terus kreatif, inovatif, kerinana kepeken bagi si ngena ate Tuhan, ras malem ate Mamre ras kerina keluarga pe, i bas tuhu-tuhu tetap kam ipasu-pasu Tuhan, ras kegeluhenndu pe banci jadi pasu-pasu Erkiteken bagem luar biasana pasu-pasu Tuhan pe man kam kerinana. E maka mari dage sipebulat pusu perukurenta ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu Tuhan, kerna kata Dibata si enggo ipesehndu bas kegeluhen Mamre terutama. Gelah alu bage tuhu-tuhu ngasup Mamre pentar makeken si lit e bagi si ngena ate Tuhan, la ia mementingken dirina sendiri, tapi tuhu-tuhu Tuhan, Kam masu-masu Mamre, segelah reh ngasupna ia jadi pasu-pasu, terutama i tengah-tengah jabu. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Dibata si masu-masu.